Президент гранчӗсен фончӗн общество организацийӗсем хушшинче ирттерекен конкурсӗн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленнӗ. Ҫӗршывӗпе вӗсем пуҫарнӑ 1600 ытла проект пурнӑҫланмалла. Ҫак тӗллевпе хыснаран 3 миллиард та 300 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Тӳресем Чӑваш Енри сакӑр пӗрлешӳ проектне ырланӑ. Усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсем пӗлтӗр ҫак хавхалантару конкурсне хутшӑнса 134 проект тӑратнӑччӗ. Пӗрремӗш тапхӑра лекнӗ 62 евитрен ун чухне вуннӑшне 9 миллион ҫурӑ тенкӗ тӗрев парса хавхалантарнӑ. Кӑҫал тӳресем сакӑр проекта мухтаса 6 миллион тенкӗ ытла пама йышӑннӑ. Раҫҫейри студентсен отрячӗн Чӑваш Енри пӗрлешӗвӗ укҫан пысӑк пайне тивӗҫнӗ. Вӗсен студент отрячӗсен Атӑлҫири ӑмӑртӑвӗ ӗҫне пурнӑҫлама 2 миллион тенкӗ яхӑн панӑ. Ашшӗ-амӑш шкулӗ проектшӑн миллион та 600 пин тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ӑна йӗркелесе пыраканӗ – Чӑваш Енри ашшӗсен канашӗ. Республикӑра тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта тата Патӑрьел районӗнчи Турхан шкулӗнче медик-волонтерсем юхӑм ӗҫлет. Ӑна Чӑваш Енре анлӑрах сарма президент гранчӗсен фондӗнчен укҫа килет. Сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑннӑ тепӗр проекта та ырланӑ. Вӑл – Чӑваш Енри юн паракан донорсем. «Эпир Атӑл ачисем», «Унӑн пурнӑҫӗ санӑн аллунта», «Право шкулӗ» проектсем те 400-шар ытла пин тенке тивӗҫеҫҫӗ. Ачасен пултарулӑхне аталантаракан фонд «Пятиминутка» программа йӗркелесе пырать. Вӗсене ҫакӑншӑн укҫа-тенкӗпе хавхалантараҫҫӗ. Чӑваш Енри ырӑ ӗҫ тӑвакан, усламшӑн ӗҫлемен пӗрлешӳсем Президент гранчӗн фончӗн конкурсӗн иккӗмӗш тапхӑрне те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен унта ӗҫсене йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Ҫакӑнта ҫӗнтерекен проектсене пурнӑҫлама ҫӗршыв хыснинче 4 миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ.